Bom, boa tarde a todas e todos. A gente vai começar agora uma mesa para discussão sobre planejamento participativo e conhecer e acompanhar 3 casos, né, em concreto. A gente vai começar com o Rio de Janeiro, depois a gente vai para Barcelona e depois a gente volta aqui para a América Latina e vai conhecer Córdoba. São experiências diferentes, com ênfases diferentes, mas vai ser interessante e espero que a gente tenha um tempinho no final para as perguntas. Vai ser interessante a gente tentar debater entre elas, conectar entre elas, enfim. Me apresentando, eu sou Henrique Parra, sou do Instituto Cidade Democrática, que há 15 anos trabalha junto com governos em planejamento participativo, em especial aqui no Brasil, com o governo federal e a presidência da República nos diferentes ciclos de participação que a gente já teve aqui, né? A gente teve um período importante, a partir de 2002, de muitas inovações de participação, e agora a gente retoma um ciclo que espero que seja frutífero para a cidadania, para a democracia no Brasil, já que é um momento tão importante. Na nossa ótica, e vai ser muito interessante ouvir os companheiros aqui, o planejamento participativo ele é muito necessário, porque só a participação vai ser capaz de salvar a democracia. Hoje a gente tem um cenário em que milhões de pessoas no mundo e no Brasil sentem que não são escutadas e que não têm as suas vontades incluídas no ciclo de construção de políticas e no planejamento estatal. Isso gera um desencantamento, uma frustração e torna essas pessoas, ou ajuda a tornar essas pessoas mais vulneráveis à radicalização política. A gente tem visto esse cenário de radicalização com muita intensidade aqui. No nosso país mesmo, 15% da população, ao responder pesquisas de opinião, se identificam como pertencentes a grupos extremistas. É um dado grave e a gente está num contexto em que esse fenômeno é global já. A gente tem esse fenômeno sendo impulsionado pela esfera pública, já que já há muitos anos a nossa esfera pública é digital. Não faz mais sentido a gente falar de uma esfera pública sem pensar nela como uma esfera interconectada, sendo governada por regras que favorecem esse extremismo. Esse é o contexto em que a gente tem atuado e esse é o contexto em que um governo, quando eleito, vai fazer o planejamento, vai tomar suas decisões, vai tentar dialogar e escutar as pessoas. Já há vários pensadores e pessoas que estão profundamente dedicadas a entender o que é específico desse momento que a gente atravessa, que dizem de como essa crise da democracia é uma crise de escuta, de capacidade de diálogo, e de como a nossa esfera pública, de como a nossa nova sociabilidade está nos tornando incapazes de ouvir e escutar e dialogar, ao mesmo tempo em que fortalece e impulsiona muito, numa ótica individual, individualista, a nossa capacidade de fala. Todo mundo fala demais, posta demais, e cada vez menos consegue escutar e dialogar com alteridade, com diversidade. Esse é um contexto importante, porque é um contexto muito novo, que deixa marcas quando, e a gente vai ouvir aqui, quando os governos tentam fazer um planejamento participativo numa lógica de democratização, de inclusão política, de chegar em quem não participa, de produzir decisões que tentem refletir um conjunto maior da sociedade, portanto, tentem produzir consensos, tentem gerar uma decisão no final que parte de divergências e por aí vai. Essa é a provocação inicial para a gente pensar e para a gente entender como cada um aqui tem feito isso na prática, tem conseguido
dialogar com essa realidade muito desafiadora, concretamente. A gente aqui vai ouvir casos e vai também se perguntar de que maneira, já que essa tecnologia hoje, essa esfera digital, tem impulsionado muito o extremismo, de que maneira a tecnologia também pode ser usada para inclusão política, para diálogo e para escuta. Então, é uma outra reflexão que vai ser interessante de ouvir, de que maneira as experiências usam mais ou menos, né, tecnologia com essa finalidade, seus resultados, obviamente, falando. E aí, para fechar a apresentação, do nosso instituto, há 15 anos, ele trabalha especialmente com ferramentas livres, software livre mesmo, com consultorias também, junto com governos. Recentemente, a gente tem atuado junto com o governo federal no Brasil Participativo, para dar um exemplo, e também com análises e insights, já que, de maneira cada vez mais presente, as plataformas de participação têm a possibilidade de gerar dados, e esses dados podem criar novas possibilidades de diálogo, de comunicação e de conversa entre governo e sociedade. Um pouco de uma apresentação rápida também, porque também nos foi pedido isso. A gente vai começar com o Daniel Mancebo, que é o coordenador do escritório de planejamento e que toca a estratégia, o alto da estratégia de planejamento participativo aqui no Rio. A gente vai ouvir alguns casos de planejamento ou de como a prefeitura aqui foi capaz de construir, nos seus grandes planos, processos de participação e como foram esses processos. Daniel. Bom, boa tarde a todos e todas, é um prazer estar aqui com vocês. Quero saudar todos aqui que estão comigo nessa mesa, saudar vocês que estão aí ouvindo. Um prazer enorme falar sobre participação, porque eu, assim como o Henrique tocou aqui, eu entendo que a participação é um processo de transformação da sociedade, né? Quando a gente fala de participação, a gente está falando de uma mudança de paradigmas, a gente está falando de uma mudança para melhor, né? A gente está falando de engajamento social, a gente está falando de decisões conjuntas, a gente está falando de pertencimento. E quando a gente está falando de planejamento, isso casa como uma luva, porque em muitas sociedades, especialmente na sociedade brasileira, a temática do planejamento ainda está muito afastada da população. E eu acho que um ponto central que eu tenho a trazer aqui no início é que a gente mudou um paradigma de planejamento que antes ocorria da seguinte forma: eu planejava, eu desenvolvia o diagnóstico, desenvolvia as metas, os resultados e apresentava. Eu não trazia para a participação, eu não trazia para o engajamento, onde as pessoas contribuíam e aquilo me alimentava o processo e eu, consequentemente, produzia um plano a partir da demanda do cidadão e da cidadã. Então, a gente mudou esse paradigma, onde a gente, ao iniciar um processo de planejamento geral da cidade, a gente, desde o início do processo, a gente inicia processo de participação. E aí, falando um pouquinho sobre isso, falando um pouco sobre a nossa experiência, que pode parecer, essa fala pode parecer até óbvia, né? Mas, na realidade, num processo crescente de construção, é fundamental falar que como a gente fazia, né? Então a gente chegava, tinha um plano, desenvolvia aquele plano todo e apresentava numa audiência pública. Qual é o nível de participação que havia ali? Pouquíssimo, né? Se a gente for considerar o conceito e considerar o processo. Então, hoje a gente faz diferente. A gente, desde a etapa de diagnóstico, a apresentação já está disponível? Não. Assim, pero no estoy conseguindo. ¿Sabes? Sí. Estoy tentando, pero no. ¿Será que tengo que estar de pie? ¿Sí? Ah, ok. Perfeito. Então, nós temos, na verdade, nós entendemos que os grandes planos da cidade, eles têm que ser construídos, né, desde o início, com participação, como eu falei. Então, a gente inicia o processo desde a fase diagnóstica, já contando com
processos participativos, e esses processos, eles se valem de 3 grandes orientações. E aí, até alinhando um pouco com a fala da mesa anterior, a gente entende que esse processo híbrido ele é fundamental para a gente ter a completude da escuta da população. Então, a gente utiliza ferramentas online, e a nossa ferramenta é o Participa.rio, que entendemos que foi desenvolvida lá em 2019 para que a gente pudesse fazer os processos participativos do Plano de Desenvolvimento Sustentável e Ação Climática, e se tornou um legado. Né? Em que sentido? No sentido de que a gente hoje usa essa ferramenta não só para processos de planejamento, mas também para projetos e iniciativas das diferentes secretarias que querem ter uma escuta da população. A gente também usa reuniões no território como uma ferramenta fundamental. Então, o Rio de Janeiro é uma cidade muito extensa, muito diversa. É importante e fundamental que a gente escute os diferentes bairros da cidade, as diferentes regiões. Então, a gente, só para fins de entendimento, para quem não é do Rio, nós temos o bairro de Santa Cruz, por exemplo, que é um dos mais afastados da área central da cidade, está a 60 quilômetros do centro do Rio de Janeiro. Então, quando a gente fala de participação sem estar ouvindo diretamente as pessoas no território também, a gente entende que isso não é adequado. Né? Então, a gente, apesar de usar ferramentas online que abraçam, né, obviamente, qualquer pessoa que possa acessar a ferramenta, a gente também trabalha com reuniões no território. E também com grupos específicos, né, e especialmente as crianças, porque a gente entende que ouvir especialmente esse extrato da população também é fundamental para que a gente possa avaliar e planejar melhor políticas públicas que sejam de fato inclusivas. Bom, e aí dentro desse contexto, né, a gente trabalha desde da parte da escuta, como eu falei, no início do processo de construção de diagnóstico, ouvindo, por exemplo, quais são as demandas prioritárias. A gente faz todo um processo de análise e de tabulação desses resultados. E aí eu gosto de falar disso porque a gente, de fato, analisa item por item e tabula esses resultados. E dessa contribuição, a gente devolve para a área técnica, né? E essa área técnica avalia a pertinência ou avalia a viabilidade técnica, orçamentária daquelas propostas, e aí sim faz um ajuste no processo de planejamento, que entra ali na implementação, e por fim a gente devolve, né, faz a devolutiva do que entrou e o que não entrou em relação a esse processo participativo, buscando aí a transparência e a informação dos cidadãos e cidadãs. Eu ainda não me encontrei com esse passador. Muito bem. Então, vamos lá. Do ponto de vista de como que a gente está nesse processo de engajamento, né, a gente tem um gráfico aqui que mostra algumas etapas importantes para nós. Então, a gente começa em 2019 lá com a nossa ferramenta de participação online, né, o Participa.rio, que inclusive quem for cidadão, ou mesmo os não cidadãos do Rio, convido vocês a entrarem nessa ferramenta, verem quais são as enquetes que estão em andamento, e a gente começa esse processo de construção com o Plano de Desenvolvimento Sustentável, que é a nossa agenda do local do 2030. Né? Isso para a gente foi extremamente importante, porque a gente trouxe para as pessoas, não naquele momento, né, em 18, 19, um conhecimento também do que era a agenda. Então, a gente, através desse processo participativo, a gente fez com que as pessoas entendessem o que é a agenda, pudessem se apropriar dessa agenda e participar dela, né, Agenda Local 2030. A gente também começou a fazer as nossas reuniões presenciais, então, pelo ícone aqui, vocês podem ver os bonequinhos, né, são algumas das nossas reuniões presenciais. E os símbolos da cornetinha são os processos que engajaram crianças. Né? Então, a gente começa a ver um crescente importante nesses processos, que a gente hoje alcançou uma marca de 194 mil participações cidadãs nessas nossas 3 grandes áreas. Né? Processos de participação infantil, processos de reunião direta com a população e através da ferramenta online. Lembrando que os processos de participação infantil, como vocês podem ver no gráfico, eles dão um grande salto para a gente de participação, porque a gente montou um método que é bastante interessante, que é através do envolvimento das crianças da rede municipal de ensino.
E aí o Rio de Janeiro tem uma rede, a maior rede da América Latina, são mais de 1.500 escolas, e a gente está falando de mais de 600 mil alunos, né, 650 mil alunos mais ou menos, onde esses alunos eles são convidados, através dos seus professores, de toda a organização pedagógica da escola, a participarem do processo de planejamento da cidade. E a gente vem fazendo isso agora recorrentemente. A cada 2 anos, a gente faz esse processo de escuta das crianças através do que a gente chama de mapeamento afetivo. Vamos lá. Pode passar, por favor? Bom, então, considerando os nossos grandes objetivos, a gente definiu metas de engajamento e de participação cidadã, sendo que a nossa meta do Plano de Desenvolvimento Sustentável é alcançar 2% da nossa população em processo de participação por ano, né? Então, a gente está falando aí de mais de 600, na verdade, de 200 mil pessoas, na verdade, não é? Engajadas em processo de participação social. Não, desculpe, 135 mil pessoas envolvidas em processo de participação social por ano. Esse é o nosso objetivo, a cada 4 anos, na verdade. E a gente, no primeiro ciclo, alcançou isso, né, com folga ali, alcançando 191 mil. E a gente vem aí, através do segundo, terceiro, quarto ciclo, num processo muito de perenizar, né? Eu acho que, além de fazer o processo de engajamento, é manter isso ao longo do tempo. Isso é um dos nossos principais desafios e a gente vem conseguindo isso. E esse processo de construção ele se iniciou através do Plano de Desenvolvimento Sustentável e Ação Climática, que é o nosso plano que define os grandes objetivos até 2000, na verdade, as grandes visões da cidade até 2050 e os grandes objetivos da cidade até 2030, ou seja, ele é a nossa Agenda Local 2030, e nesse conceito da Agenda Local, construir com as pessoas foi a base. Então, por isso, a gente trabalhar sempre com as pessoas. Não adianta eu falar de construção de Agenda 2030, implementação de Agenda 2030 só considerando o poder público, né? Então, nós chamamos empresas, nós chamamos a comunidade local, nós chamamos as crianças, e entendendo que esse conceito é um conceito comum para a cidade, senão a gente não vai conseguir cumprir nenhum daqueles 17 objetivos, e, enfim. Pode seguir, por favor. E esse desdobramento vem em ciclos de 4 anos, que são os nossos ciclos governamentais, né? Inclusive, estamos agora com o prefeito Eduardo Paes no primeiro ciclo dessa construção até 2030, que vai até 2024. E essas metas, né, definidas, elas se desdobram em 4 anos. E aqui a gente tem alguns dos resultados, né? Então, falando um pouco, por exemplo, do processo de participação das crianças, qual é a atividade? A gente alcançou aí 734 escolas no primeiro mapeamento afetivo, das 1.500, ou seja, mais de 50%, né? Nós alcançamos uma participação de 25 mil crianças, e eu gosto muito de enfatizar isso. A gente teve um apoio da UFRJ, da Secretaria Municipal de Educação, e as crianças elas fizeram análises do percurso delas, casa, escola, e elas identificaram como ele era e como ela queria que fosse. E o que eu gosto de falar sobre isso é porque a gente já viu experiências como essa em outros lugares. Mas o que eu entendo ser o diferencial do Rio de Janeiro é que a gente avaliou cada uma dessas contribuições, fez uma análise entendendo qual era a visão da criança e o que ela queria, né? E a gente tabulou e georreferenciou esses resultados. Inclusive, eu convido vocês a entrarem na ferramenta que é o Criança Participa, e lá nós temos o georreferenciamento dessas informações, a gente tem os grandes interesses e análises das crianças, e a gente usou esse processo, né, usou essa contribuição infantil para ajustar as nossas metas, os nossos resultados e as nossas ações do planejamento. Inclusive, por exemplo, um tema que muitas vezes passava ao largo dos grandes planos da cidade, que era a defesa dos animais, veio com uma força muito grande no olhar da criança. E a gente faz o ajuste do planejamento, trazendo à luz a esse tema, que obviamente era um tema já da rotina da prefeitura, mas que não estava com uma visibilidade no processo de planejamento estratégico, por exemplo. Dentro dos processos de participação, através do Participa.Rio, a gente
usou também muito da linguagem multimídia para engajar setores como adolescentes, jovens, né? Então a gente criou um personagem do plano. A gente fez nos encontros presenciais, a gente alcançou 600 representantes das escolas e das comunidades escolares. Então eu acho que isso é um ponto bastante central, porque na verdade a gente dialogou com 600 representantes, mas a gente não dialogou com 600 indivíduos, a gente dialogou com 600 representantes do Conselho Escola-Comunidade, que inclui a comunidade escolar inteira, né? Então a gente está falando dos alunos, dos professores, dos responsáveis e da comunidade próxima ali da escola. E, por fim, fizemos um treinamento também com apoio da ONU Habitat para mais de 1.000 professores, né, na Agenda 2030. E isso, naquele momento, né, foi bastante importante para a construção dos processos de participação e de conhecimento da agenda. Pode passar, por favor. Alcançando aí 35.000 contribuições só para o Prono. Não consigo passar aqui algo. Bom, enfim, qual foi a efetividade disso, né? A gente alcançou aí 84%, 54 iniciativas no plano estratégico alteradas, né, em função da participação social, ajustadas em função da participação, e 84% dos principais interesses que foram alocados ali, tá? Tanto nas principais questões, mas também por participação social pela internet, né? Então a gente alcançou aí altos graus de alteração do planejamento em função da participação social, o que eu acho que é a efetividade que a gente busca, né? Não basta só escutar, é claro que é fundamental escutar, mas principalmente fazer com que essa escuta ela possa ajustar e contribuir para o processo de planejamento. Pode passar, por favor? Bom, e aí, fechando aqui, né, dentre as diferentes devolutivas que nós tivemos, elas estão todas no site, no participa.rio, então participa, ele vem, a gente abre um determinado movimento ali de participação, uma enquete de participação social, uma consulta à população, e aquele processo ele vai do início ao fim. Então as devolutivas também entram naquele mesmo espaço, os resultados preliminares, enfim, tudo entra nesse espaço. A gente tem aqui uns QR Codes que vocês podem ver também os materiais, acessar diretamente a plataforma. Se vocês quiserem ver especificamente o case do Plano de Desenvolvimento Sustentável, vocês vão ter que entrar lá e ver, procurar o Plano de Desenvolvimento Sustentável, vão conseguir ver os resultados lá, o Plano Estratégico também. Então, todas as enquetes que já estão encerradas, vocês vão ver várias outras também lá já encerradas, e as que estão abertas, né? Pode seguir, por favor. E, para finalizar, eu digo que também não adianta só planejar, participar e não monitorar, né? A gente precisa também, a partir do planejamento definido, acompanhar os resultados, né? O que veio acontecendo a partir desse planejamento. E hoje, a gente está no nosso segundo relatório voluntário da Agenda Local 2030, ele está prestes a ser publicado agora, no ano que vem teremos nosso terceiro. A gente trouxe a ambição de ter um relatório por ano, né, desses relatórios voluntários locais, onde a gente, por exemplo, tem aqui uma série de informações, né, ações que, por exemplo, foram iniciadas, já completadas, já canceladas, ou, enfim, estão paradas. E a gente também, além disso, tem o monitoramento do planejamento estratégico, com esse ciclo de 4 anos, né? O anterior é o ciclo de 10, né, Agenda 2030, e o segundo aqui é relacionado à agenda de 4 anos. Tá? Pode seguir, por favor. Aqui estão os nossos contatos, a gente fica totalmente à disposição das perguntas, enfim, de contatos futuros também. Obrigado. Obrigado, Daniel. A gente vai agora conhecer, né, a experiência de Barcelona e ouvir o Marc Serra, que é uma liderança política, representante político no município e agora na província, que também tem uma trajetória na própria OIDP, na Secretaria-Geral, então tem um DNA de participação social já há bastante tempo e vai compartilhar com a gente também de que maneira e que metodologias tem usado nos processos de planejamento, com um destaque interessante para a gente conhecer uma experiência de mini público que foi construída ali. Marc, manda ver. Bien, ¿Sí? Muchas gracias, Enrique. Me pongo de pie para poder ver la pantalla. A ver,
Voy a empezar, ¿no?, conectando un poco, para situar un poco la intervención, conectando un poco con la introducción que antes Enrique hacía de la visión, ¿no?, que tenemos, que creo que es compartido con muchísimos de aquí, sobre el estado de la democracia en nuestras ciudades, en nuestro país y en el mundo. Yo creo que no podemos hacer un análisis complaciente sobre el sistema democrático, ya que, a pesar de que la sociedad ha evolucionado muchísimo en los últimos años, a pesar de que se ha introducido pues, la tecnología que ha cambiado nuestras vidas, a pesar de que ha cambiado el mercado de trabajo, ¿no?, el sistema de trabajo ha cambiado muchísimo, todo el sistema productivo, a pesar de que tenemos una crisis climática que tiene que cambiar el orden de las prioridades, ¿no?, en el día a día de las instituciones, seguimos manteniendo en gran medida un sistema democrático casi idéntico al que había cuando se creó la democracia liberal de partidos en el siglo XIX. Entonces vemos como la sociedad cambia mucho y la democracia le cuesta evolucionar. Y es por eso el título de la intervención, ¿no?, que queríamos hablar desde Barcelona de innovación democrática. Espera, voy a pasar. Queríamos hablar de innovación democrática y es por eso que hablamos de innovación democrática. Y hablamos de innovación democrática porque problematizamos sobre el funcionamiento de la democracia. Básicamente por 3 razones. La primera, la democracia se encuentra, los sistemas democráticos se encuentran muchas veces, las decisiones, ¿no?, que se tienen que tomar, muchas veces condicionadas por el funcionamiento de la democracia de partidos. Tenemos partidos que, por desgracia, todos acabamos participando de alguna forma, ¿no?, de este sistema, pero por desgracia muchas veces funcionan con intereses más corporativos, ¿no?, que no un interés general, ¿no?, y que están sometidos también a la necesaria reelección de ciclos electorales cada vez más cortos. Y esto hace que muchas veces falte valentía para pues, dar respuestas a problemas cada vez más complejos. La segunda de las cuestiones, los espacios de participación, aquí hablamos de democracia participativa sobre todo, los espacios de participación cada vez, y antes lo compartíamos con el resto de ponentes, cada vez, sobre todo aquellos permanentes, aquellos consejos, cada vez están más copados, ¿no?, por la misma gente, ¿no? Y esto nos preocupa. Hay un problema de relieve generacional y hay un problema también de ciertos representantes, ¿no?, de la sociedad civil, que es muy importante que existan, pero que acaban teniendo una sobrerepresentación en los espacios de participación. Y esto, evidentemente, también nos preocupa y tenemos que innovar para ver cómo podemos abrir los espacios de participación para que sean tan diversos, inclusivos, como diversa e inclusiva queremos que sea nuestra sociedad. Y el tercer elemento que conecta con lo que decía antes Enrique, que es el problema de la polarización, ¿no? Vivimos en una sociedad cada vez más polarizada y según qué herramienta de participación utilicemos, a veces hasta podemos llegar a fomentar esta polarización, ¿no? A veces con las consultas ciudadanas, ¿no?, que en Barcelona le hemos trabajado bastante esto, pues acabamos, cuando se trata de una respuesta referendaria, o sí o no, acabamos contribuyendo también a este clima de polarización con todo lo que implica a nivel de discursos de odio, ¿no?, etcétera, etcétera. Por lo tanto, nos preguntamos cómo podemos mejorar la calidad democrática y cómo podemos hacerlo usando la tecnología, pero no solo, porque innovación no solo es tecnología, ¿no?, como bien sabrán. Entonces, yo explicaré una experiencia muy brevemente, que seguro que hay muchas otras, ¿no?, parecidas a esta, pero que creo que puede ser interesante. Esta experiencia nace del contexto de la pandemia 2020, el COVID-19, y la afectación de la pandemia en los jóvenes de la ciudad de Barcelona, en un contexto en que debido a las restricciones los jóvenes habían perdido los espacios de relación social, ¿no?, muchas veces casi no podían salir ni a la calle y había un malestar muy grande en forma de distintas protestas y en forma también de situaciones de violencia urbana, ¿no?, quema de contenedores, etcétera. Entonces hubo un debate en el pleno del Ayuntamiento de Barcelona y el principal partido de la oposición propuso, ¿no?, la genial idea de hacer un pleno extraordinario sobre la juventud, ¿no? Y era como, bueno, pues el enésimo pleno en que los políticos, la mayoría de 50 años hacia arriba, hablan sobre los problemas de los jóvenes, ¿no? Y entonces lo hablamos con la entonces alcaldesa de Barcelona, con Ada Colau, y dijimos, esto no puede ser, de esta manera no conectaremos con las problemáticas, ¿no?, y con las vivencias de los jóvenes, tenemos que darle la vuelta. Y es cuando, por primera vez en la ciudad de Barcelona, y fue de las primeras de España también, pues decidimos hacer una asamblea ciudadana por sorteo, un mini público, creo que muchos de vosotros conoceréis alguna experiencia parecida, en este caso solo para jóvenes de 16 a 30 años.
Seleccionamos 100 personas escogidas por sorteo. Hicimos un sorteo con el padrón. En España los municipios tenemos un registro municipal obligatorio de toda la gente que participa, que vive en la ciudad. Entonces, hicimos un sorteo. ¿Por qué sorteo, no? Preguntaréis. Pues sorteo para garantizar que estas 100 personas son lo más representativas de la sociedad en cuanto a perfil sociodemográfico. Entonces, de esta manera garantizamos una paridad de género al 100%, digamos, al 50-50. Garantizamos también la diversidad de edad, jóvenes de más de la franja de 16 a 25, otras de 25 a 30. Luego también el origen. En el origen tenemos un problema en los consejos de participación de nuestra ciudad terrible. Tenemos una ciudad muy diversa en la que hay mucha población migrante, hijo de migrante, personas racializadas que no participan muchas veces de los espacios y no acabamos de encontrar nunca la forma de que lo hagan. Entonces, era obligación pues, que el 25% de los participantes, ¿no? de estas 100 personas pues, fueran nacidas en el extranjero, tal y como es la realidad de nuestra ciudad. Nivel de estudios también. Tenemos unos espacios de participación en los que mayoritariamente hay gente con niveles de estudios universitarios, por lo tanto, que hubiera, ¿no? unos cupos entre estos 100 participantes. Y luego también un elemento territorial, diversidad por lo que respecta a los barrios. Enviamos 20.000 cartas a vecinos y vecinas seleccionados por sorteo. Hicimos un tratamiento con todos aquellos que contestaron esta carta, ¿no? y querían participar, y trabajando los perfiles sociodemográficos acabamos convocando estas 100 personas, que acabaron siendo 99, pues para hacer este proceso. ¿Cómo planteamos este proceso? Lo planteamos como un proceso complejo. No se trata solo de venir y dar tu opinión, sino que se trata de venir y participar de un proceso de deliberación con el objetivo de llegar a acuerdos concretos, ¿no? a medidas concretas que luego el Gobierno pueda introducir en sus planificaciones y que puedan convertirse en servicios públicos concretos. Y esto implica trabajo. Y entendíamos también que este trabajo que hace la ciudadanía, en este caso debíamos remunerarlo. Y esto creo que es un elemento también de debate, estas 100 personas que estuvieron trabajando, ¿no? para la ciudad de Barcelona durante 6 meses, porque no es un proceso rápido, sino que es 6 meses en varias sesiones, que tenían que formarse, informarse, preguntar, deliberar, trabajar, elaborar ellos mismos los informes, pues cobraban unas dietas, ¿no? aproximadamente 50, 60 euros por día de trabajo, ¿no? Creo que esto también es un elemento interesante. ¿Qué pregunta les hicimos a los jóvenes? Pues una pregunta muy básica, porque como estábamos en un momento, no queríamos condicionarlos, estábamos en un momento de mucha agitación social en plena pandemia, y la pregunta era, ¿qué puede hacer el Ayuntamiento de Barcelona para ayudarte a desarrollar tu proyecto de vida en la ciudad? Cuando con los técnicos, ¿no? pensábamos esta pregunta, pensábamos, los chicos van a hablar y priorizar temas que tengan que ver con la educación, quizás con la vivienda, ¿no? con el trabajo. Pero lo cierto es que el tema que ellos mismos decidieron y acordaron por consenso, que más les preocupaban y que más querían trabajar, era la salud mental, ¿no? De aquí vino la primera sorpresa, ¿no? De decir, wow, esto seguramente que si lo hubiéramos trabajado, ¿no? Previamente, lo hubiéramos condicionado, esto no hubiera salido. Entonces nos pusimos a trabajar especialmente en el foco, ¿no? de salud mental. Habían 3 fases, la fase de agenda, ¿no? que es cuando ellos priorizaban, ¿no? cuáles eran las áreas a trabajar. Luego una fase deliberativa, que esto es importante e interesante también, en que los jóvenes que no tienen por qué ser expertos en salud mental, porque son personas, la mayoría, que no están asociadas, que no tenían ningún contacto previo con el ayuntamiento, porque son elegidas por sorteo, pues tenían la posibilidad de pedir que comparecieran, ¿no? Distintos expertos en este foro para poder informarles, ¿no? Por ejemplo, queremos que vengan psiquiátricos del hospital público, queremos que vengan universitarios, queremos que vengan técnicos del ayuntamiento, ¿no? Hicimos todo un trabajo, ¿no? de qué preguntas tenéis y quién puede ayudaros a resolver estas preguntas. Muy rápido, porque quería explicar sobre todo la técnica, pero ¿qué resultado hubo? Pues, por ejemplo, entre las 22 propuestas, ¿no? que acordaron los participantes, hay una, ¿no? que se puede ya tocar, ¿no? y que se puede ver, que es aquí lo veréis, que es la creación de servicios de atención psicológica para jóvenes.
La municipalidad del Ayuntamiento de Barcelona, por ejemplo, no lo tenía entre sus funciones, no lo tenía entre sus competencias. Nunca se nos hubiera ocurrido crear un psicólogo público. Nos lo pidieron y lo creamos. Y lo bueno es que lo creamos con la participación de los propios jóvenes, que, por ejemplo, una cuestión que nos dijeron es que querían que este servicio de atención psicológica fuera sin cita previa, ¿no? Porque cuando hay una necesidad de pedir cita previa, ¿no?, que pudiera haber un acceso directo, ¿no? Esto puede provocar pues que algunos se queden fuera. Luego también la creación de un chat de apoyo emocional, ¿no?, un chat de WhatsApp, que se creó también a propuesta suya, y luego muchas otras propuestas. La diapositiva anterior, muy rápido. Para el éxito de este tipo de asambleas ciudadanas, desde nuestra experiencia, es muy importante la rendición de cuentas. Es muy importante que los propios participantes puedan elaborar un informe, claro, que esto quede por escrito, que este informe se pueda presentar en el Gobierno, al Gobierno y a todos los grupos municipales. En este caso se presentó hasta en el Pleno Municipal. Y que el Gobierno responda por escrito de forma muy clara sobre cuáles propuestas acepta y cuáles no, que haya mucha claridad y transparencia y trazabilidad sobre todo esto. En nuestro caso, de las 22, se aceptaron 19, hubo 3 rechazadas pues por distintas cuestiones, ¿no? Pero mucha claridad sobre esta cuestión. Y luego, finalmente, que haya una comisión de seguimiento durante años, ¿no?, en la que los mismos jóvenes puedan participar y hacer una monitorización, una fiscalización de que realmente estas propuestas se están llevando a cabo. Nada más. Muchísimas gracias. Deciros que esta pequeña experiencia la hemos replicado con una asamblea climática, que quizás son las asambleas ciudadanas por sorteo más conocidas, ¿no?, al menos en Europa. Ha habido varias y creamos una asamblea climática también, que los resultados también fueron muy interesantes. Hoy no tengo tiempo de compartirlo, y que ahora nos estamos planteando también la necesidad o la posibilidad de que este tipo de asambleas ciudadanas por sorteo puedan tener un carácter permanente, ¿no? Y aquí miramos con muy buenos ojos experiencias como las de la Municipalidad de París, la ciudad de París, que tiene una experiencia muy interesante en esta línea. Muchísimas gracias. Obrigado, Mark. A gente agora vai ouvir a experiência de Córdoba. E aí eu vou convidar o Oscar Arias para compartilhar com a gente. Ele é subsecretário da província, é responsável pela gestão territorial e pela coordenação interministerial. E esses nomes não são um acaso, a gente vai ver que essa é uma das marcas, né, da experiência que ele vai compartilhar, uma transversalidade, essa marca forte de território. É uma experiência que, para quem aqui acompanha participação social no contexto brasileiro, chama muita atenção, interessa demais. Bueno, muchas gracias. Un gran honor estar acá con todos ustedes. Como se dijo, mi nombre es Oscar Arias. Tengo la responsabilidad de coordinar esta experiencia de democracia participativa que vamos a compartir hoy con ustedes y que se llaman Consejos Barriales de Prevención y Convivencia. Como para ubicarnos, Argentina, al sur del continente latinoamericano, un país de 46 millones de habitantes, una biodiversidad de espacios maravillosa, un país con una riqueza en materia prima, pero por sobre todo también riqueza en capital humano, un país apasionado, con 13 millones de trabajadores formales, 8 millones de trabajadores informales, con 140% de inflación anual. Un gran problema para nosotros y lo peor de todo, 56% de los niños bajo la línea de pobreza. Esto es a lo que nos hemos venido refiriendo, creo todos, referidos a la deuda social de la democracia representativa, digamos. Por eso, esa deuda social es el foco principal de la experiencia que estamos tratando de fortalecer aquí en Córdoba, que es una de las 24 provincias de nuestro país, Argentina, también rico en una economía agrícola, industrial, con una diversidad cultural importante. Este es el mapa de la ciudad capital y es donde vamos a desarrollar, digamos, o les vamos a contar la experiencia específica, a pesar de que tiene un alcance provincial. Me parecía importante que nos focalicemos en la ciudad, porque en la ciudad vive aproximadamente la mitad de la población de la provincia. Es una ciudad muy grande, de 570 kilómetros cuadrados, con casi un poquito más de 1,5 millones de habitantes. Hace 400 años que fue fundada.
tiene una tremenda identidad federal. Nosotros siempre estamos peleando con el gobierno central por nuestros derechos, por nuestros recursos. Siempre, digamos, tenemos una impronta con una identidad muy fuerte. Somos un polo universitario nacional de reconocimiento mundial, latinoamericano. 45.000 aspirantes todos los años se incorporan a nuestras universidades con una calidad académica también de renombre y, valga decir, gratis. Los estudios universitarios en Argentina a nivel estatal son gratuitos y de mucha calidad académica, y eso es porque hay un fuerte Estado, digamos, una presencia del Estado presente que lo garantiza. Córdoba ha sido protagonista de la historia, fue la cuna de la reforma universitaria, con una trayectoria también importante en luchas por los derechos humanos y luchas obreras. Y este es el mapa de nuestra ciudad si lo mapeamos en términos de vulnerabilidad socioeconómica. Donde ustedes ven los sectores pintados de rojo, vive la población de mayor vulnerabilidad, como verán siempre generalmente en las periferias. En amarillo la población con una vulnerabilidad media, siempre hablando de necesidades básicas, ¿no? Vivienda, alimentación, acceso a la educación, etc. Y los sectores verdes son los sectores de menor vulnerabilidad. Nuestro desafío para luchar contra esa deuda o para saldar esa deuda de la democracia representativa es promover la articulación entre la comunidad organizada y el Estado para lograr transformaciones que mejoren la calidad de vida de vecinos y vecinas en situación de vulnerabilidad. Ese es nuestro foco. Nuestros valores: una fuerte voluntad política para sostener y llevar adelante esto, una fuerte convicción en la importancia de una participación ciudadana genuina, real, no decorativa, que sea parte de una planificación integral, agenda abierta, desde la cultura del encuentro social, y también con la claridad de que la credibilidad se construye a través de las respuestas que se brinda, digamos, a la participación ciudadana. Podríamos decir nuestro método, los consejos barriales de prevención y convivencia, que son dispositivos de participación ciudadana directos, presenciales, para diagnosticar, para priorizar esos diagnósticos y darles un orden cronológico a la hora de la implementación, para monitorear con la comunidad los avances que hay en esa planificación que se va construyendo mensualmente. Hay un plenario mensual donde se repasa la planificación y se la modifica y se monitorean los avances, y también de esa planificación la comunidad forma parte muchas veces en términos de cogestión. Quizás el Estado tiene que hacer una intervención en salud, una vacunación. Bueno, la comunidad es la que pone el espacio, es la que pone a los vecinos, la que comunica, etc. Los diagnósticos participativos se estructuran en 3 ejes. Uno, infraestructura barrial, es decir, los problemas que hay en la comunidad en materia de calles, en materia de espacios verdes, en materia de alumbrado, por ejemplo. Problemáticas sociales, hay comunidades que requieren un trabajo para prevención de adicciones y otras para trabajar con las infancias a través del deporte social, solo por poner un ejemplo. Y este es un eje bastante importante también, porque también se diagnostican los factores ambientales de la comunidad, digamos, que suceden en un barrio, que facilitan que se cometan ciertos delitos. Entonces, si uno falta de alumbrado al frente de una escuela en donde ingresa y se mueve mucha gente, es más fácil, se vuelve vulnerable al delito, digamos, esa falta de alumbrado que si sucediera en otro lado. Entonces, eso se va diagnosticando en forma permanente y se lo va trabajando a través de las áreas correspondientes. Además, nos pasaba que cuando generábamos las respuestas, o sea, teníamos la comunidad, teníamos los recursos, no teníamos dónde. Por eso, en algunos lugares empezamos a implementar los polideportivos, que son estas edificaciones, estas infraestructuras, que son básicamente nodos de participación de la comunidad, en donde los lugares, las instituciones que no tienen lugar, ya ahora sí tienen y pueden implementar sus proyectos, sus propuestas, etcétera, y los que tienen lugar, por eso decimos lugar de todos, también tienen un lugar para encontrarse e impulsar acciones colectivas. Los polideportivos sociales son 55 en este momento, hay 50 más en proyecto y, como verán, son los nodos de participación de los sectores más vulnerables de la ciudad. ¿De dónde surgen las respuestas, los recursos? Bueno, por decreto de nuestro gobernador está constituido el gabinete interministerial. Todas las áreas de gobierno tienen la obligación
de tomar conocimiento de los diagnósticos participativos y de poner a disposición sus programas en este tipo de plenarios y a veces reuniones más específicas, pero digamos, hay también, y eso hace a la impronta política, cuando dijimos convicción y convicción política. Los proyectos de los consejos barriales son transversales a todas las áreas de gobierno. Todos esos son gabinetes. En este caso, una reunión del gabinete municipal de la prefectura y del gabinete provincial. Los consejos barriales en números. Ya cumplimos 8 años desde nuestra creación. Tenemos 64 consejos barriales en 320 barrios de los 600 que tiene la ciudad. O sea, más del 50% ya tiene esta cobertura, esta metodología en funcionamiento. En esos 320 barrios participan viven 700.000 vecinos y hay 150.000, digamos, que participan activamente. Y un dato importante, me parece, un logro, el 100% de los barrios vulnerables de la ciudad cuentan con consejo barrial. Participan 1.200 instituciones los 12 meses del año y se trabaja con agenda abierta. Ya se han invertido en estos 8 años más de 50 millones de dólares en inversión de infraestructura social planificada desde los vecinos, pero esto es el presupuesto del gobierno provincial. A esto se complementa una cifra igual y quizás superior del gobierno municipal que también toma conocimiento. 12.000 acciones este año, 12.000 acciones. Nosotros decimos muchas actividades, muchas personas, muchas áreas interviniendo. Mejorando plazas, operativos de salud, cultura en los barrios, deporte social, turismo barrial, derecho al verano. Este es uno de mis favoritos porque llevamos los chicos de las favelas, los barrios populares a las piletas en el verano. Van a, 35.000 chicos fueron este verano y es maravilloso, es muy divertido. Un programa de alarmas comunitarias, que esto también requiere mucha participación comunitaria, y un dato, digamos, o un componente de esta experiencia que me parece importante resaltar. Cuando ocupamos territorio lo llenamos de vida y planteamos una frontera al narcotráfico. Cuando la comunidad está viva, está en funcionamiento, está en movimiento, el narco se corre, no disputa, se corre, trata de buscar un lugar libre. Nosotros no es que no tengamos ni narcotráfico, que no tengamos adicciones, que no tengamos la problemática del narco, pero sí lo que podemos decir es que en la ciudad de Córdoba no hay ningún territorio liberado gobernado por narcos. Y tenemos presencia en los 300 barrios vulnerables de la ciudad. La exclusión social, creemos que también es el mayor caldo de cultivo del delito. No es lo mismo el pobre que el excluido. El excluido está revelado, se siente condenado y por ahí trata de ingresar al sistema a través de la violencia. Por eso nosotros creemos que si regamos de herramientas, digamos, a quienes habitan la comunidad, por más que esté empobrecida, esa herramienta te plantea por lo menos la esperanza de un proyecto de vida, ¿sí? Que ayuda a rescatarte del sentimiento de exclusión. Los consejos barriales también tienen la posibilidad de identificar prematuramente los conflictos y permite intervenir para que no agarren escala. Y por otro lado, se podría decir que fortalecen la tolerancia social frente a los procesos complejos que implica la lucha contra la pobreza. La democracia, esto es democracia pura, lo que nosotros trabajamos, directa, participativa, con épica. Y sabemos que la democracia representativa no es perfecta, pero tampoco es negociable. Por lo tanto, sabemos que la democracia se cura con más democracia y la democracia participativa es el camino natural para saldar la deuda social con progreso, convivencia y justicia social. Muchísimas gracias por permitirme estar acá. Bom, a gente está na fase final, são as perguntas, então, rapidamente a gente já identificando quem quiser fazer as suas intervenções. Pode perguntar para todos ou individualizar também. Boa tarde, Jaqueline Guerreiro, do Rio de Janeiro. Eu gostaria de indagar aos senhores se vocês utilizaram nas experiências, principalmente aqui na capital, de matriz de indicadores de processos participativos, porque o próprio OIDP, anos atrás, elaborou, com vários especialistas, né, aquela matriz, né, de identificação, matriz de análise e avaliação de processos participativos.
E eu trago essa questão porque há 10 anos atrás, mais ou menos, aqui no Rio de Janeiro, nós construímos de forma participativa o Programa Municipal de Educação Ambiental e nós nos perguntávamos, estamos afirmando que foi participativo, como provamos que foi participativo? E aí a gente dialogou muito com a matriz de indicadores de participação do OIDP. Antes da gente começar a responder, mais alguma pergunta? A gente já ouve as perguntas e depois começa. Mais alguém? Então a gente começa, se sobrar tempo, abre para outro. Quem quer começar? Bom, uma ótima pergunta. Não usamos essa matriz e eu acho que é até uma ótima sugestão para que a gente passe a conhecê-la e avaliar os nossos processos participativos considerando-a. E os indicadores que a gente, em geral, usa refletem a participação direta através dos processos de planejamento. Então, a gente considera a quantidade de contribuições recebidas, a quantidade de contribuições avaliadas, incorporadas ao planejamento ou não incorporadas, não é? Os níveis, diferentes faixas etárias, por exemplo, né, são indicadores que a gente considera. E, através do Participa.Rio, a gente também faz o georreferenciamento dessas contribuições. E aí, nesse sentido, eu acho interessante falar, porque como o Rio é muito diverso, por vezes a gente tem um desafio de fazer com que essa participação ela seja de fato efetiva, ela contemple todos os diferentes territórios. Então eu falei um pouco das estratégias que a gente adota, o presencial, o online com as crianças, mas não abordei exatamente como é que isso se divide no território. E isso é um ponto bastante interessante, que para a gente é muito pertinente, porque, por exemplo, quando a gente avaliou no processo de elaboração do planejamento estratégico da cidade, por exemplo, a gente, através da participação online, a gente pegou muitas participações nas áreas mais ricas, vamos dizer assim, da cidade, né? Então a gente pegou Zona Sul, Barra, Tijuca, Centro. Quando a gente foi para o território, a gente foi de forma homogênea, né? Então a gente alcançou todas as regiões. E quando a gente trouxe a contribuição das crianças, a participação nas zonas mais vulneráveis foi absurdamente maior. Então eu entendo que, e aí dialogando um pouco com a mesa anterior, né, que falou muito da importância dos processos híbridos, isso é fundamental, porque a gente consegue ter a visão diferente das diferentes peculiaridades, considerando os diferentes públicos. Então, quando eu digo hoje, por exemplo, eu olho com muito carinho para essa participação infantil, infanto-juvenil, que a gente fez e alcançou, aí hoje, no ano passado, a gente alcançou 100 mil crianças, e quando a gente olha isso no território, a gente vê que essas crianças são as crianças de escola pública, principalmente das periferias, e que têm a sua voz e vez a partir do momento que elas colocam ali suas questões e aquilo é avaliado e aquilo é introjetado no processo de planejamento. Enfim, então, resumidamente, eu acho que ter essa distribuição espacial também como um indicador é algo que a gente tem uma preocupação muito grande, além, obviamente, do quantitativo, do que é incorporado, do que não é incorporado, por exemplo. Sí, también para contar un poco más de la experiencia de Barcelona y de la situación de participación en Barcelona. En Barcelona es una ciudad de casi 2 millones de habitantes. Tenemos 200 consejos de participación, uno en cada barrio, hay 73 barrios, pero luego también tenemos consejos sectoriales, pues el Consejo de Inmigración, el Consejo de Cultura, el Consejo del Pueblo Gitano, el Consejo de Ciudad, el Consejo LGTBI. Cada uno de los distintos sectores tiene su propio consejo. Un poco sumándome a lo que se decía ahora, desde que existe la participación digital en Barcelona, que fue cuando se creó Decidim en 2016, creo que hemos ganado muchísimo en cuanto a la rendición de cuentas y en cuanto a la trazabilidad de cada uno de los procesos de participación, porque hoy, gracias a la plataforma, gracias al Decidim, se puede consultar cada uno de estos, de estos procesos participativos y en cada uno de los consejos, los distintos temas que han tratado, cuál es el estado de ejecución de esto.
Por ejemplo, los presupuestos participativos que hicimos, que ahora están en ejecución, ¿no? Están en el 67% de ejecución global, y luego puedes ir a ver cada uno de los proyectos si está en fase de obra o está en fase de proyecto, de redacción del proyecto ejecutivo, ¿no? O si ha licitado ya la obra, o si ha acabado siendo rechazado por un problema técnico, ¿no? Que hay 76 proyectos de presupuestos participativos y hay algunos, ¿no? Una minoría, que han tenido problemas técnicos. En este sentido, creo que este trabajo híbrido, ¿no? Que antes se decía, nos ayuda muchísimo a poder tener esta trazabilidad de los procesos participativos. ¿Cuál es el reto? Ahora justamente lo estamos trabajando desde creo que el reto está en los datos, indicadores, y que estos indicadores estén desde el principio, más allá de si se ha ejecutado o no. Indicadores que tengan que ver con la calidad de los procesos, que tengan que ver con la diversidad de los participantes, antes hemos hablado un poco de esto, con la inclusión. Entonces, ahora estamos haciendo un trabajo muy teórico de generar indicadores desde el Gobierno de la Diputación y que esperamos poder compartir, porque aún no está finalizado del todo, pero esperamos poderlo compartir quizás en la próxima conferencia de la OIDP y ponerlo también al servicio de todos los socios, ¿no? Los compañeros y compañeras que participan de la red, para justamente introducir indicadores no solo de resultados, sino también de actividades, ¿no? y de inclusión durante todo el proceso. Respecto al tema indicadores, digamos que la participación empieza con la elaboración del diagnóstico, continúa con el monitoreo y el acompañamiento y después, digamos, con la constatación del resultado que hubo. Si bien hay metodologías necesarias, porque para poder evaluar o gestionar en alta escala es indispensable, digamos, contar con esas herramientas. Me parece válido resaltar que hay indicadores que no vienen por el lado de la tecnología, sino que vienen del propio funcionamiento territorial. Por ejemplo, si este círculo virtuoso de la participación y de obtener algunas respuestas no se cumple, la participación declina. Si vos empezás, no sé, con 30 consejeros y siente que esa participación no llega a puerto o buen puerto, y bueno, empieza a declinar, se empieza a desgranar y obviamente que ese dato, ese indicador nos lleva a revisar qué es lo que está pasando y qué tipo de respuesta y si estamos gestionando bien. Inclusive también, digamos, en nuestro caso, los consejos barriales no son espontáneos, existen figuras técnicas que son promotores de participación comunitaria que, digamos, de alguna manera articulan y promueven esos ámbitos de participación y los acompañan. Por otro lado, en nuestra experiencia, lo que sí tratamos es de garantizar el registro de cada acción que se concreta, porque el fortalecimiento del tejido social no pasa exclusivamente por las grandes obras y las obras más caras. A veces hay cosas importantes como iluminar un sector de un barrio, pero a veces la fiesta de cumpleaños del barrio es súper importante. Entonces, nosotros trabajamos con una aplicación y entonces cada actividad que se cumple es muy simple, con el teléfono se saca una foto y se pone qué gente participó, a qué categoría pertenece, etcétera, y esa aplicación nos va sistematizando, digamos, la totalidad de las acciones que se van cumpliendo y de alguna manera ahí también podemos tener algunos indicadores no estrictamente de participación, pero sí de fortalezas y debilidades de ese proceso de fortalecimiento. A veces hay tipos de políticas públicas que no llegan a implementarse, entonces el problema puede estar en el Estado o en la intermediación que nosotros hacemos con respecto a esa política, y a veces también puede suceder, un poco como decía Marc, que existe como un grupo estable, ¿sí?, de vecinos y consejeros que están siempre y que tienen un alto nivel de compromiso, etcétera. Entonces también esa aplicación nos permite saber si estamos trabajando siempre con el mismo y si hay otras instituciones que existen y que no, qué sé yo, pueden estar más politizadas o pueden tener algún tema, no sé, religioso, lo que sea. Nosotros necesitamos, digamos,
promover que todos participen. De todos modos, la participación es voluntaria. De todos modos, la participación es voluntaria. Así que, bueno, ese es el aporte. Muito obrigado aos companheiros que, de maneira muito generosa, compartilharam suas experiências. Agradecer a todas e todos vocês que estiveram aqui com a gente e, em especial, ao IDP, que fez esse esforço de resgatar um tema, que é o tema do planejamento, que tem uma ênfase excessiva no gerencial, na eficiência, e que raramente é vista como um canal de inclusão política e de resgate de cidadania e de fortalecimento da democracia. Então, essa mesa e esse tema são muito importantes e foi uma contribuição muito forte desse encontro. Espero que siga dando espaço e luz para os governos que conseguiram colocar a participação no centro da estratégia de planejamento, que não é trivial e não é tão comum assim. Obrigado.